HH10.000 lur. Pesanan masih yang ada di mana ya? Ini pesannya lewat Tokopedia. Ini sama pesan MX 14.000. Untuk MX 14.000 nya pesannya WA ya lur. Ini untuk masih minta dibuatkan video untuk HH10.000 nya ini. Kita hidupkan, kita cek, sekalian kita cek sound. Sudah nyala. Kita cek bias ya lur. Untuk bagian negatif 036, bagian positif 34, selisih ini mungkin masih naik ya lur. Untuk masih ini nanti setelah barangnya datang, setelah semua sudah terisi terminal dan sudah dipasangkan ke heatsink, untuk bias mohon dicek ulang ya lur ya. Ini untuk saat ini saya setting di ini terus naik karena transistor finalnya semakin hangat dan belum nempel ke heatsink. Selisih 2 mili. Ini ya lur. Untuk stepper untuk stepper kita nyala normal ya lur. Ini untuk stepper. Ini lur. Kita cek sound. Kita sambungkan dulu speaker. Tidak usah lama-lama ya lur, yang pasti driver ini sudah normal. Untuk cek yang lainnya sudah oke, semua sudah oke. Untuk cek suara juga sudah oke. LED stepper, untuk stepper bekerja normal. Driver ini sudah siap saya kirim. Sudah waktunya juga sudah agak mepet ini. Segera saya packing lalu saya kirim untuk hari ini juga untuk masih yang berinisial UDN yang pesan di Tokopedia. Ini drivernya H10.000 sudah jadi, sudah oke. Nanti kita kirim.
merah sampai denyut ya lor. Untuk yang saya gunakan untuk tes suara speaker 18 in dengan voice coil 5 in. Sudah gitu aja.